Askïpan taqitaki, mä qawqhurunak ch'usasiw jilat kullakanaka. Janiw yatiyäwinak apkataniñatkäti. Amp sum p'amp'acht'apxatätawa. Kutt'anisin juk'amp sarantayatäskan akamtaxa. Jichhax mä fútbol tuqit yatiyäwinakampi sarantañäni. Jairo Quinteros jupax janiw jichha marax Bolívar tamar kutt'ankaniti. Ukham Marcelo Claure jupax Twitter tuqit yatiyi. Ukat Gabriel Poveda jupax mayt'atjamaw suxta phaxs Bolívar tamar purispa. Jupax Brasil markatawa, 24 maraniwa, nayrawjan anatiriwa. Always Ready tamax Atlético San Martín tamampiw anatt'awayi. Ch'usa ch'usaruw purapt'awayi. Aka anatawinx Santiago Arce jupaw kupikay usuchjasiwayi. Niyas wich'ump pikirump akjatawa. Jupax Argentina markanpach operayasini. Mä kimsa phaxsit waliptasin anatxaspa. Amistoso anatawinx Libertad Gran Mamoré tamax 2 gol 1-ruwa Oriente Petrolero tamar atipawayi. Gran Mamoré tamtakix Juan Carlos Robles, ukat Miguel Mauricio Mendoza jupanakaw golanak uchantawayapxi. Oriente Petrolero tamtakix Luis Medina Ceballos jupaw sapa gol uchantawayi. Mykhailo Mudryk jupax Chelsea tamar anatxani. Jupxat Chelsea tamax 200 millón euronak payllani. Aka anatirix 22 maraniwa. Masürux Europa tuqin suma uñt'at tamanakax anatt'awayapxarakiwa. Jichhax suma uñt'at tamanakan anatawinakapaw uñakipt'atani. Niyas La Liga yant'awinx Almería tamax 1 golaruw Atlético de Madrid tamamp purapt'awayi. Almería tamtakix El Bilal Touré jupaw sapa gol uchantawayi. Atlético de Madrid tamtakix Ángel Correa jupaw sapa gol uchantawayaraki. Premier League yant'awin Chelsea tamax 1 gol ch'usaruwa Crystal Palace tamar atipawayi. Sapa gol Kai Havertz jupaw uchantawayi. Tottenham tamax 2 gol ch'usaruwa Arsenal tamamp atipjayasiwayi. Hugo Lloris jupax arkup pachparuw 1 gol uchantasiwayi. Ukat Martin Odegaard jupaw 1 gol uchantawayaraki. Ligue 1 yant'awinx Rennes tamax 1 gol ch'usaruw PSG tamar atipawayi. Hamari Traoré jupaw sapa gol uchantawayi. Arabia Saudita markan Supercopa de España yant'awinx tukuy anatawiw utjawayi. Ukanx Barcelona tamaw 3 gol 1-r atipawayi. Barcelona tamtakix Gavi, Robert Lewandowski, ukat Pedri jupanakaw golanak uchantawayapxi. Real Madrid tamtakix Karim Benzema jupaw sapa gol uchantawayi. Ukakiw jilat kullakanaka, yaqhurkama, mä jach'a aruntawi taqinitaki.